Pars decima Vulgate Clementine, haec transcriptio a Societate Libri Voce facta, bono publico usui est. Liber Leviticus, caput primum. Vocavit autem Moysen, et locutus est ei Dominus de tabernaculo testimonii dicens, loquere filiis Israël, et dices ad eos. Homo qui obtulerit ex vobis ostiam Domino de pecoribus, id est de bovus et ovibus offerens victimas? Si holocaustum furit eius oblatio, ac de armento, masculum immaculatum offeret ad ostium tabernaculi testimonii, ad placandum sibi Dominum. Ponetque manum super caput hostie, et acceptabilis erit, atque in expiationem eius proficiens. Immolabitque vitulum coram Domino, et offerent filii Aaron sacerdotes sanguinem eius, fundentes per altaris circuitum, quod est ante ostium tabernaculi, de tractaque pelle hostie, artus in frustra concident, et subicient in altari ignem, strua lignorum ante composita, et membraque sunt cesa, de super ordinantes, caput videlicet et cunctaque haderent iecori, intestinis ed pedibus lotis aqua, adolebitque ea sacerdos super altare in holocaustum et suavem odorem Domino. Quod si de pecoribus oblatio est, de ovibus sive de capris holocaustum, masculum absque macula offeret, immolabitque ad latus altaris, quod respicit ad aquilonem, coram Domino, sanguinem vero illius fundent super altare filii Aaron per circuitum, dividenque membra, caput et omniaque aderent iecori, et ponent super ligna, quibus subiciendus est ignis, intestina vero et pedes lavabunt aqua, et oblata omnia adolebit sacerdos super altare in holocaustum et odorem suavissimum Domino. Si autem de avibus holocausti oblatio fuerit Domino, de turturibus aut pullis columbe, offeret eam sacerdos ad altare, et retorto ad collum capite, ac rupto vulneris loco, de currere faciet sanguinem super crepidinem altaris, vesiculam vero gutturis, et plumas proiciet prope altare ad orientalem plagam, in loco in quo cineres effundi solent. Confringetque ascella seius, et non secabit, neque ferro dividet eam, et adolebit super altare, lignis igne supposito, holocaustum est, et oblatio suavissimi odoris Domino. Caput secundum. Anima cum obtulerit oblationem sacrificii Domino, simila erit eius oblatio. Fundetque super eam oleum, et ponet tus, ac deferet ad filios Aaron sacerdotes. Quorum unus tollet pugillum plenum simile et olei, ac totum tuus, et ponet memoriale super altare in odorem suavissimum Domino. Quod autem reliquum fuerit de sacrificio, erit Aaron et filiorum eius, santum santorum de oblationibus Domini. Cum autem obtuleris sacrificium coctum in Libano, de simila panes scilicet absque fermento, consperso oleo, et lagana asduma oleo lita. Si oblatio tua fuerit de sartagine, simile consperse oleo et absque fermento, divides eam minutatim,
et fundes supream oleum. Si in autem de graticula fuerit sacrificium, eque simila oleo conspergetur, quam offerens Domino trades manibus sacerdotis, qui cum obtulerit eam, tollet memoriale de sacrificio, et adolebit super altare in odorem suavitatis Domino. Quidquid autem reliquum est, erit Aaron et filiorum eius, sanctum sanctorum de oblationibus Domini. Omnis oblatio quae offeretur Domino, absque fermento fiet. Nec quidquam fermenti ac mellis adolebitur in sacrificio Domino, primitia stantum eorum offeretis ac munera, super altare vero non imponentur in odorem suavitatis. Quidquid obtuleris sacrificii, sale condies, nec auferes sal federis dei tui de sacrificio tuo. In omni oblatione tua offeres sal. Si autem obtuleris munus primarum frugum tuarum Domino de species aduc virentibus, torrebis igni, et confringes in morem farris, et sic offeres primitias tuas Domino, fundens supra oleum, et tuus imponens quia oblatio Domini est. De qua adolebit sacerdos in memoriam muneris partem farris fracti, et olei, ac totum tuus. Caput tertium. Quod si hostia pacificorum fuerit eius oblatio, et de bobus voluerit offerre, marem sive feminam, immaculata offeret coram Domino. Ponetque manum super caput victimae sue, quae immolabitur in introitu tabernaculi testimonii, fundentque filii Aaron sacerdotes sanguinem per altaris circuitum, et offerent de hostia pacificorum in oblationem Domino, adipem qui operit vitalia et quidquid pinguedinis est intrinsecus. Duos renes cum adipe quo teguntur ilia, et reticulum iecoris cum renunculis. Adolebuntque ea super altare in holocaustum, lignis igne supposito, in oblationem suavissimi odoris Domino. Si vero de ovibus fuerit eius oblatio, et pacificorum hostia, sive masculum obtulerit sive feminam, immaculata erunt. Si agnum obtulerit coram Domino, ponet manum suam super caput victimae sue, quae immolabitur in vestibulo tabernaculi testimonii, fundentque filii Aaron sanguinem eius per circuitum altaris, et offerent de pacificorum hostia sacrificium Domino, adipem et caudam totam, cum renibus et pinguedinem quae operit ventrem atque universa vitalia, et utrunque renunculum cum adipe qui est juxta ilia, reticulumque iecoris cum renunculis, et adolebit ea sacerdos super altare in pabulum ignis et oblationis Domini. Si capra fuerit eius oblatio, et obtulerit eam Domino, ponet manum suam super caput eius, immolabitque eam in introitu tabernaculi testimonii, et fundent filii Aaron sanguinem eius per altaris circuitum, tollentque ex ea in pastum ignis Dominici, adipem qui operit ventrem et qui tegit universa vitalia, duos renunculos cum reticulo, quod est super eos juxta ilia, et arvinem iecoris cum renunculis, adolebitque ea super altare sacerdos in alimoniam ignis, et suavissimi odoris. Omnis adeps Domini erit iure perpetuo in generationibus, et cunctis habitaculis vestris,
nec sanguinem nec adipem omnino comedetis. Caput quartum. Locutusque est Dominus at Moysen dicens. Loquere filiis Israël. Anima quae peccaverit per ignorantiam et de universis mandatis Domini, quae precepit ut non fierent, quipiam fecerit, si sacerdos qui unctus est peccaverit, delinquere faciens populum, offeret pro peccato suo vitulum immaculatum Domino, et adducet illum ad ostium tabernaculi testimonii coram Domino, ponetque manum super caput eius, et immolabit eum Domino. Hauriet quoque de sanguine vituli inferens illum in tabernaculum testimonii, cumque intinxerit digitum in sanguine, asperget eo septies coram Domino contra velum sanctuarii. Ponetque de eodem sanguine super cornua altaris tuumiamatis gratissimi Domino. Quod est in tabernaculo testimonii? Omne autem reliquum sanguinem fundet in basim altaris holocausti, in introitu tabernaculi, et adipem vituli offeret pro peccato, tam eum qui vitalia operit quam omnia quae intrinsecus sunt, duos renunculos et reticulum quod est super eos juxta ilia, et adipem iecoris cum renunculis, sicut offertur de vitulo hostie pacificorum, et adolebit ea super altare holocausti, bellem vero et omnes carnes cum capite et pedibus et intestinis et fimo et reliquo corpore efferet extra castra in locum mundum, ubi cineres effundi solent. Incendetque ea super lignorum struem, quae in loco effusorum cinerum cremabuntur. Quod si omnis turba Israel ignoraverit, et per imperitiam fecerit quod contra mandatum Domini est, et postea intellexerit peccatum suum, offeret pro peccato suo vitulum, adducetque eum ad ostium tabernaculi, et ponent seniores populi manus super caput eius coram Domino. Immolatoque vitulo in conspectu Domini, inferet sacerdos, qui unctus est, de sanguine eius in tabernaculum testimonii. Tincto digito aspergens septies contra velum, ponetque de eodem sanguine in cornibus altaris, quod est coram Domino in tabernaculo testimonii. Reliquum autem sanguinem fundet juxta basim altaris holocaustorum, quod est in ostio tabernaculi testimonii. Omnenque eius adipem tollet et adolebit super altare, sic faciens et de hoc vitulo quomodo fecit et prius, et rogante pro eis sacerdote, propitius erit eis Dominus. Ipsum autem vitulum efferet extra castra, atque convuret sicut et priorem vitulum, quia est pro peccato multitudinis. Si peccaverit princeps et fecerit unum e pluribus per ignorantiam, quod Domini lege prohibetur, et postea intellexerit peccatum suum, offeret hostiam Domino. Hircum de capris immaculatum, ponetque manum suam super caput eius, cumque immolaverit eum loco ubi solet mactari holocaustum coram Domino, quia pro peccato est, tinget sacerdos digitum in sanguine hostie pro peccato, tangens cornua altaris holocausti, et reliquum fundens ad basim eius,
adipen vero adolebit supra, sicut in victimis pacificorum fieri solet. Rogabitque pro eo sacerdos, et pro peccato eius, et dimittetur ei. Quod si peccaverit anima per ignorantiam de populo terre, ut faciad quidquam de his quae domini lege proibentur, atque delinquat, et cognoverit peccatum suum, offeret capram immaculatam, ponetque manum super caput hostie quae pro peccato est, et immolabit eam in loco holocausti, tolletque sacerdos de sanguine in digito suo, et tangens cornua altaris holocausti, reliquum fundet ad basim eius. Omnem autem adipem auferens, sicut auferri solet de victimis pacificorum, adolebit super altare in odorem suavitatis domino. Rogabitque pro eo et dimittetur ei. Sin autem de pecoribus abtulerit victimam pro peccato, ovem scilicet immaculatam, ponet manum super caput eius, et immolabit eam in loco ubi solent cedi holocaustorum hostie. Sumetque sacerdos de sanguine eius digito suo, et tangens cornua altaris holocausti, reliquum fundet ad basim eius. Omnem quoque adipem auferens, sicut auferri solet adeps arietis, qui immolatur pro pacificis, cremabit super altare in incensum domini. Rogabitque pro eo, et pro peccato eius, et dimittetur ei. Caput quintum. Si peccaverit anima, et audierit vocem iurantis, testisque fuerit quod aut ipse vidit, aut conscius est, nisi indicaverit, portabit iniquitatem suam. Anima quae tetigerit aliquid immundum, sive quod occisum a bestia est, aut per se mortum, aut quodlibet aliud reptile, et oblita fuerit immunditie sue, rea est et deliquit, et si tetigerit quidquam de immunditia hominis juxta omnem impuritatem qua pollui solet, oblitaque cognoverit postea, subiacebit delicto. Anima quae juraverit et protulerit labiis suis, ut vel male quid faceret, vel bene, et id ipsum juramento et sermone firmaverit, oblitaque postea intellexerit delictum suum, agat penitentiam pro peccato, et offerat de egregibus agnam sive capram, orabitque pro ea sacerdos et pro peccato eius. Sin autem non poturit offerre pecus, offerat duos turtures, vel duos pullos columbarum domino, unum pro peccato ed alterum in holocaustum. Dabitque eos sacerdoti, qui primum offeres pro peccato, retorquebit caput eius ad pennulas, ita ut collo hereat, et non penitus abrumpatur, et asperget de sanguine eius parietem altaris, quidquid autem reliquum fuerit, faciet distillare ad fundamentum eius, quia pro peccato est. Alterum vero adolebit in holocaustum, ut fieri solet. Rogabitque pro eo sacerdos et pro peccato eius, et dimittetur ei. Quod si non quiverit manus eius duos offerre turtures, aut duos pullos columbarum, offeret pro peccato suo simile partem efi decimam. Non mittet in eam oleum, nec turris aliquid imponet, quia pro peccato est. Tradetque eam sacerdoti, qui plenum ex ea, pugillum hauriens, cremabit super altare in monumentum eius qui obtulerit, rogans pro illo et expians.
reliquam vero partem ipse habebit in munere. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, anima si prevaricans ceremonias per errorem in his quae Domino sunt sanctificata peccaverit, offeret pro delicto suo arietem immaculatum de egregibus, qui emi potest duobus siclis, juxta pondus sanctuarii. Ipsunque quod intulit damni restituet, et quintam partem ponet supra, tradens sacerdoti, qui rogabit pro eo offerens arietem, et dimittetur ei. Anima si peccaverit per ignorantiam, feceritque unum ex his quae domini lege proibentur, et peccati rea intellexerit iniquitatem suam, offeret arietem immaculatum de egregibus sacerdoti, juxta mensuram estimationemque peccati, qui horabit pro eo, quia nesciens fecerit, et dimittetur ei, quia per errorem deliquit in Dominum. Caput sextum. Locutus est Dominus at Moysen dicens, anima quae peccaverit et contento Domino negaverit proximo suo depositum quod fidei eius creditum fuerat, vel vii aliquid extorserit aut calumnia fecerit, sive rem perditam invenerit et inficiens insuper peieraverit, et quod libet aliud ex pluribus fecerit, in quibus solent peccare homines, convicta delicti, reddet omnia, quae per fraudem voluit obtinere integra, et quintam insuper partem Domino cui damnum intulerat. Pro peccato autem suo offeret arietem immaculatum de egrege, et dabit eum sacerdoti, juxta estimationem mensuramque delicti. Qui rogabit pro eo coram Domino, et dimittetur illi pro singulis quae faciendo peccavit. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens, precipe Aaron et filii eius, haec est lex holocausti, cremabitur in altari tota nocte usque mane, ignis ex eodem altari erit, vestietur tunica sacerdos et feminalibus lineis, tolletque cineres quos vorans ignis exussit, et ponens juxta altare, spoliabitur prioribus vestimentis, indutusque aliis, efferat eos extra castra, et in loco mundissimo usque ad favillam consumi faciet. Ignis autem in altari semper ardebit quem nutriet sacerdos subiciens ligna mane per singulos dies, et imposito holocausto de super adolebit adipes pacificorum. Ignis est iste perpetuus, qui nunquam deficiet in altari. Hac est lex sacrificii et libamentorum, quae offerent filii Aaron coram Domino, et coram altari. Tollet sacerdus pugillum simile, quae conspersa est oleo, et totum tuus, quod super similam positum est. Adolebitque illud in altari in monumentum odoris suavissimi Domino. Reliquam autem partem simile, comedet Aaron cum filii suis, absque fermento, et comedet in loco sancto atrii tabernaculi. Ideo autem non fermentabitur, quia pars eius in Domini offertur incensum. Santum santorum erit, sicut pro peccato atque delicto. Ma restantum stirpis Aaron comedent illud, legitimum ac sempiternum erit in generationibus vestris de sacrificiis Domini, omnis qui tetigerit illa sanctificabitur. Locutusque est Dominus at Moysen dicens,
Hec est oblatio Aaron et filiorum eius, quam offere debent Domino in die unctioni sue. Decimam partem efi offerent simile in sacrificio sempiterno, medium eius mane et medium eius vespere, quae in sartagine oleo conspersa frigetur. Offeret autem eam calidam in odorem suavissimum Domino sacerdos, qui iure patri successerit, et tota cremabitur in altari. Omnem enim sacrificium sacerdotum igne consumetur, nec quisquam comedet ex eo. Locutus est autem Dominus ad Moysen dicens, Loquere Aaron et filiis eius, ista est lex hostie pro peccato. In loco ubi offertur holocaustum, immolabitur coram Domino. Santum sanctorum est. Sacerdos qui offert, comedet eam in loco sancto, in atrio tabernaculi. Quidquid tetigerit carne seius sanctificabitur. Si de sanguine illius vestis furit aspersa, lavabitur in loco sancto. Vas autem fictile, in quo cocta est, confringetur. Quod si vas aeneum furit, defricabitur et lavabitur aqua. Omnis masculus de genere sacerdotali vescetur de carnibus eius, quia sanctum sanctorum est. Hostia enim quae ceditur pro peccato, cuius sanguis infertur in tabernaculum testimonii ad expiandum in sanctuario, non comedetur, sed comburetur igni. Caput septimum. Hec quoque lex hostie pro delicto sancta sanctorum est. Id circo ubi immolabitur holocaustum, mactabitur et victima pro delicto. Sanguis eius per jurum altaris fundetur. Offerent ex ea caudam et adipe qui operit vitalia. Duos renunculos et pinguedinem quae juxta ilia est. Reticulumque iecoris cum renunculis. Et adolebit ea sacerdos super altare. Incensum est Domini pro delicto. Omnis masculus de sacerdotali genere in loco sancto vescetur his carnibus, quia sanctum sanctorum est. Sicut pro peccato offertur hostia, ita et pro delicto. Utriusque hostie lex una erit, ad sacerdotem qui eam obtulerit pertinebit. Sacerdos qui offert holocausti victimam habebit pelle meius. Et omne sacrificium simile, quod quoquitur in Libano, ed quidquid in Craticula, vel in sartagine preparatur, eius erit sacerdotis a quo offertur. Sive oleo conspersa, sive arida fuerint, contis filiis Aaron mensura equa per singulos dividetur. Haec est lex hostie pacificorum, quae offertur Domino. Si pro gratiarum actione oblatio fuerit, offerent panes absque fermento conspersos oleo, et lagna aduma uncta oleo, coctanque similam, et colluridas olei admistione conspersas. Panes quoque fermentatos, cum hostia gratiarum, quae immolatur pro pacificis. Ex quibus unus pro primitis offeretur Domino, et erit sacerdotis qui fundet hostie sanguinem, cuius carnes eadem comedentur die. Nec remanebit ex eis quidquam usque mane. Si voto vel sponte quispiam obtulerit hostiam, eadem similiter edetur die. Sed si quid in crastinum remanserit, vesci licitum est. Quidquid autem tertius invenerit dies, ignis absumet.
si quis de carnibus victime pacificorum die tertio comederit, irrita fiet oblatio, nec proderit offerenti, quin potius quacunque anima tali se edulio contaminaverit, prevaricationis rea erit. Caroque aliquid te ticerit immundum, non comedetur, sed comburetur igni, qui fuerit mundus, vescetur exea. Anima polluta, quae ederit de carnibus hostie pacificorum, quae oblata est domino, peribit de populis suis, et quae te tigerit immunditiam hominis, vel jumenti, sive omnis rei quae polluere potest, et comederit de huiusce modi carnibus, interibit de populi suis. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere filiis Israël, adipem ovis et bovis et capre non comedetis, adipem cadaveris morticini, et eius animalis quod a bestia captum est habebitis in varios usus. Si quis adipem qui offerri debet in incensum domini comederit, peribit de populo suo. Sanguinem quoque omnis animalis non sumetis in cibo, tam de avibus quam de pecoribus. Omnis anima quae ederit sanguinem, peribit de populi suis. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Loquere filiis Israël dicens, qui offert victimam pacificorum domino, offerat simul et sacrificium, id est libamenta eius. Tenebit manibus adipem hostie et pectusculum, cunque ambo oblata domino consecraverit, tradet sacerdoti, qui adolebit adipem super altare, pectusculum autem erit Aaron et filiorum eius. Armus quoque dexter de pacificorum hostis cedet in primitias sacerdotis, qui obtulerit sanguinem et adipem filiorum Aaron, ipse habebit et armum dextrum in portione sua. Pectusculum enim elevationis et armum separationis tuli a filiis Israel de hostis heorum pacificis et dedi Aaron sacerdoti et filiis eius. Lege perpetua ab omni populo Israel. Haec est unctio Aaron et filiorum eius in ceremoniis domini die qua obtulit eos Moises ut sacerdotio fungerentur, et quae precepit eis dari Dominus a filiis Israel religione perpetua in generationibus suis. Ista est rex holocausti, et sacrificii pro peccato atque delicto, et pro consecratione et pacificorum victimis, quam constituit Dominus Moesi in monte Sinai, quando mandavit filiis Israel ut offerent oblationes suas domino in deserto Sinai. Caput octavum. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Tolle Aaron cum filiis suis vestes eorum et unctionis oleum, vitulum pro peccato, duos arietes, canistrum cum asdumis, et congregabis omnem coetum ad ostium tabernaculi. Fecit Moises ut Dominus imperaverat. Congregataque omni turba ante fores tabernaculi, ait, iste est sermo quem iussit Dominus fieri. Statinque obtulit Aaron et filios eius, cunque lavisset eos, vestivit pontificem subucula linea, acingens eum balteo, et induens eum tunica huacintina, et de super humerale imposuit,
quod astringens cingulo aptavit rationali, in quo erat doctrina et veritas. Cidari quoque texit caput, et supeream contra frontem posuit laminam auream consecratam in sanctificatione. Sicut prece per tei Dominus, tulit et unctionis oleum, quo linivit tabernaculum cum omni suppellectile sua. Cumque sanctificans aspersisset altare septem vicibus, unxit illud et omnia vasa eius, labrunque cum vasi sua sanctificavit oleo. Quod fundens super caput Aaron, unxit eum et consecravit. Filios quoque eius oblatos vestivit tunicis lineis, et cinxit balteis, imposuitque mitras, ut iusserat Dominus. Obtulit et vitulum pro peccato, cunque super caput eius posuisset Aaron et filii eius manus suas, immolavit eum hauriens sanguinem, et tincto digito, tetigit cornua altaris per girum, quo expiato et sanctificato fudit reliquum sanguinem ad fundamenta eius. Adipen vero qui erat super vitalia et reticulum iecoris duosque renunculos cum arvinulis suis adolevit super altare. Vitulum cum pelle et carnibus et fimo cremans extra castra sicut preceperat Dominus. Obtulit et arietem in holocaustum, super cuius caput cum imposuissent Aaron et filii eius manus suas, immolavit eum et fudit sanguinem eius per circuitum altaris. Ipsunque arietem in frustra concidens caput eius et artus et adipem adolevit igni. Lotis prius intestinis et pedibus, totunque simul arietem incendit super altare, e o quod esset holocaustum suavissimi odoris Domino, sicut preceperat ei. Obtulit et arietem secundum in consecratione sacerdotum, posuerunque super caput eius Aaron et filii eius manus suas. Quem cum immolasset Moyses, sumens de sanguine eius, tetigit extremum auricule dextre Aaron, et pollicem manus eius dextre, similiter et pedis. Obtulit et filios Aaron, cumque de sanguine arietis immolati tetigisset extremum auricule singulorum dextre, et pollices manus ac pedis dextri, reliquum fudit super altare per circuitum. Adipen vero et caudam omnenque pinguedinem quae operit intestina, reticulumque iecoris et duos renes cum adipibus suis et armo destro separavit. Tollens autem de canistro azumorum quod erat coram Domino panem absque fermento et colluridam conspersam oleo laganunque posuit super adipes et armum dextrum, tradens simul omnia Aaron et filii seius, qui posquam levaverunt ea coram Domino, rursum suscepta de manibus eorum adolevit super altare holocausti, eo quod consecrationis esset oblatio, in odorem suavitatis sacrificii Domino. Tulitque pectusculum, elevans illud coram Domino, de ariete consecrationis in partem suam, sicut preceperat ei Dominus. Assumensque unguentum et sanguinem qui erat in altari, aspersit super Aaron et vestimenta eius, et super filios illius ac vestes eorum. Cunque sanctificasset eos investitu suo, precepit eis dicens, coquite carnes ante fores tabernaculi, et ibi comedite eas, panes quoque consecrationis edite, qui positi sunt in canistro,
sicut precepit mihi Dominus dicens, Aaron et filii eius comedent eos, quidquam autem reliquum fuerit de carne et panibus, ignis absumet. De ostio quoque tabernaculi non exhibitis septem diebus, usque ad diem quo complebitur tempus consecrationis vestre. Septem enim diebus finitur consecratio, sicut et in presentiarum factum est, ut ritus sacrificii compleretur. Die ac nocte manebitis in tabernaculo observantes custodias domini, ne moriamini, sic enim mihi preceptum est. Fecerunque Aaron et filii eius cumtaque locutus est Dominus per manum Moysei. Caput nonum. Facto autem octavo die, vocavit Moyses Aaron et filios eius ac maiores natu Israel, dixitque ad Aaron, tolle de armento vitulum pro peccato, et arietem in holocaustum, utrunque immaculatum, et offer illos coram Domino, et ad filios Israel loqueris. Tollite hircum pro peccato, et vitulum atque agnum anniculos, et sine macula in holocaustum, bovem et arietem pro pacificis, et immolate eos coram Domino, in sacrificio singulorum similam conspersam oleo offerentes. Hodie enim Dominus apparebit vobis. Tulerunt ergo cuntaque iuserat Moyses ad ostium tabernaculi, ubicum omnis multitudo astaret, ait Moyses. Iste est sermo quem precepit Dominus, facite et apparebit vobis gloria eius. Et dixit ad Aaron, accede ad altare, et immola pro peccato tuo, offer holocaustum, et de precare pro te et pro populo. Cunque mactaveris hostiam populi, ora pro eo, sicut precepit Dominus. Statinque Aaron accedens ad altare, immolavit vitulum pro peccato suo, cuius sanguinem obtulerunt ei filii sui, in quo tingens digitum, tetigit cornua altaris, et fudit residuum ad basim eius, adipenque et renunculos ac reticulum iecoris, quae sunt pro peccato, adolevit super altare, sicut preceperat Dominus Moyse. Carnes vero et pelle meius extra castra combussit igni. Immolavit et holocausti victimam, obtulerunque ei filii sui sanguine meius, quem fudit per altaris circuitum. Ipsam etiam hostiam in frustra concisam, cum capite et membris singulis obtulerunt. Quae omnia super altare cremavit igni, lotis aqua prius intestinis et pedibus, et pro peccato populi offerens mactavit hircum, expiatoque altari fecit holocaustum, adens in sacrificio libamenta, quae pariter offeruntur, et adolens ea super altare absque ceremoniis holocausti matutini. Immolavit et bovem atque arietem, hostias pacificas populi, obtulerunque ei filii sui sanguinem, quem fudit super altare in circuitum. Adipem autem bovis et caudam arietis, renunculos cum adipibus suis et reticulum iecoris posuerunt super pectora, cunque cremati essent adipes super altare, pectora eorum et armos dextros separavit Aaron, elevans coram Domino, sicut preceperat Moyses. Et extendes manus ad populum benedixit ei.
sicque completis hostis pro peccato et holocaustis et pacificis descendit. Ingressi aute Moses et Aaron in tabernaculum testimonii, et deinceps egressi benedixerunt populo. Apparuitque gloria Domini omni multitudini, et ecce egressus ignis a Domino devoravit holocaustum et adipes qui erant super altare, quod cum vidissent turbe laudaverunt Dominum ruentes in facies suas. Caput decimum. Arreptisque Nadab et Abiu filii Aaron thuribulis posuerunt ignem et incensum de super offerentes coram Domino ignem alienum, quod eis preceptum non erat. Egressusque ignis a Domino devoravit eos, et mortui sunt coram Domino. Dixitque Moises ad Aaron, hoc est quod locutus est Dominus, sanctificabur in iis qui appropinquant mihi, et in conspectu omnis populi glorificabur. Quod audiens tacuit Aaron. Vocatis autem Moises et Misaele et Elisaphan filiis Osiel, patrui Aaron, aita Deos. Ite, et tollite fratres vestros de conspectu sanctuarii, et asportate extra castra. Confestinque per gentes, tulerunt Eos sicut iacebant, vestitos lineis tunicis, et eie cerunt foras, ud sibi fuerat imperatum. Locutusque est Moises ad Aaron, et ad Eleazar, et Itamar, filio Seius. Capita vestra nolite nudare, et vestimenta nolite scindere, ne forte moriamini, et super omnem cetum oriatur indignatio. Fratres vestri et omnis domus Israel plangant incendium quod Dominus suscitavit. Vos autem non egrediemini fores tabernaculi, alioquin peribitis. Oleum quippe sanctae unctionis est super vos, qui fecerunt omnia juxta preceptum Moise. Dixit quoque Dominus ad Aaron, vinum et omne quod inebriare potest, non bibetis tu et filii tui, quando intratis in tabernaculum testimonii, ne moriamini, quia preceptum sempiternum est in generationes vestras, et ut abeatis scientiam discernendi inter sanctum et profanum, inter pollutum et mundum. Doceatisque filios Israel omnia legitima mea quae locutus est Dominus ad Eos per manum Moise. Locutusque est Moise ad Aaron et ad Eleazar et Itamar filios Eius quae erant residui. Tollite sacrificium quod remansit de oblatione Domini et comedite illud absque fermento, juxta altare, quia sanctum sanctorum est, comedetis autem in loco sancto, quod datum est tibi et filiis tuis de oblationibus Domini, secut preceptum est mihi. Pectusculum quoque quod oblatum est, et armum qui separatus est, ed etis in loco mundissimo, tu et filii tui, et filia tuae tecum, tibi enim ac liberis tuis reposita sunt de hostis salutaribus filiorum Israel. Eo quod armum et pectus et adipes qui cremantur in altari, elevaverunt coram Domino, et pertineant ad te et ad filios tuos, lege perpetua, sicut precepit Dominus. Inter hec hircum qui oblatus fuerat pro peccato, cum quereret Moises, exustum reperit,
iratusque contra Eleazar et Itamar, filios Aaron, qui remanserant ait, cur non comedistis hostiam pro peccato in loco santo, quae sancta sanctorum est, et data vobis ut portetis iniquitatem multitudinis, et rogetis pro ea in conspectu Domini, praesertin cum de sanguine illius non sit illatum intra sancta, et comedere de bueritis eam in sanctuario, sicut precettum est mici? Respondit Aaron, oblata est hodie victima pro peccato, et holocaustum coram Domino. Mihi autem accidit quod vides. Quomodo potui comedere eam aut placere Domino in ceremoniis mente lugubri? Quod cum audisset Moses, recepit satisfactionem. Caput undecimum. Locutusque est Dominus ad Moysen et Aaron dicens. Dicite, filiis Israel, haec sunt animalia quae comedere debetis de cuntis animantibus terre. Omne quod habet divisam ungulam et ruminan in pecoribus comedetis. Quidquid autem ruminat quidem et habet ungulam, sed non dividit eam, sicut camelus et cetera, non comedetis illud, et inter immunda reputabitis. Quero grillus qui ruminat, ungulanque non dividit, immundus est. Lepus quoque, nam et ipse ruminat, sed ungulam non dividit. Et sus, qui cum ungulam dividat, non ruminat. Horum carnibus non vescemini, nec cadavera contingetis, quia immunda sunt vobis. Haec sunt quae giniuntur in aquis et vesci licitum est. Omne quod habet pinnulas et squamas, tam in mari quam in fluminibus et stagnis comedetis. Quidquid autem pinnulas et squamas non habet, eorum quae in aquis moventur et vivunt, abominabile vobis. Execrandunque erit, carnes eorum non comedetis, et morticina vitabitis, cuntaque non habent pinnulas et squamas in aquis, polluta erunt. Hec sunt quae de avibus comedere non debetis, et vitanda sunt vobis, aquilam et gryphem et halietum, et milvum ac vulturem justa genus suum, et omne corvini generis in similitudinem suam, strutionem et noctuam et larum et accipitrem justa genus suum, bubonem et mergulum et ibin, et cygnum et onocrotalum et porfurionem, herodionem et charadrion justa genus suum, upupam quoque et vespertilionem. Omne de volucribus quod graditur super quatuor pedes abominabile erit vobis. Quidquid autem ambulat quidem super quatuor pedes, sed habet longiora retro crura, per quae salit super terram, comedere debetis, ut est brucus in genere suo, et attacus atque ophiomachus. Ac locusta, singula justa genus suum. Quidquid autem ex volucribus quatuor tantum habet pedes, execrabile erit vobis, et quicunque morticina eorum tetigerit, polluetur, et erit immundus usque ad vesperum, et si necesse fuerit ut portet quipiam horum mortuum, lavabit vestimenta sua, et immundus erit usque ad occasum solis. Omne animal quod habet quidem ungulam, sed non dividit eam, nec ruminat, immundum erit, et qui tetigerit illud contaminabitur, quod ambulat super manus ex cuntis animantibus, quae incedunt quadrupedia, immundum erit,
qui te tigerit morticina eorum, polluetur usque ad vesperum, et qui portaverit huiusce modi cadavera, lavabit vestimenta sua, et immundus erit usque ad vesperum, quia omnia haec immunda sunt vobis. Haec quoque interpolluta reputa buntur de his quae moventur in terra, mustela et mus et crocodilus, singula juxta genus suum, mygale et chameleon et stelio et lacerta et talpa, omnia haec immunda sunt, qui te tigerit morticina eorum, immundus erit usque ad vesperum, et super quod ceciderit quidquam de morticinis eorum polluetur, tam vas lignum et vestimentum, quam pelles et cilicia, et in quocunque fit opus tingentur aqua, et polluta erunt usque ad vesperum, at sic postea mundabuntur. Vas autem fictile, in quod horum quidquam intro ceciderit, polluetur, et id circo frangendum est. Omnis cibus quem comedetis, si fusa fuerit super eum aqua, immundus erit, et omne liquens quod bibitur de universo vase, immundum erit, et quidquid de morticinis huiusce modi ceciderit super illud, immundum erit, sive clivani, sive cutropodes, denstruentur, et immundi erunt. Fontes vero et cisterne et omnis aquarum congregatio munda erit, qui morticinum eorum tetigerit polluetur, si ceciderit super sementem, non pollueteam, si autem quispiam aqua sementem perfuderit, et postea morticinis tacta fuerit, illico polluetur. Si mortum fuerit animal, quod licet vobis comedere, qui cadavere eius tetigerit, immundus erit usque ad vesperum, et qui comederit ex eo quipiam, sive portaverit, lavabit vestimenta sua, et immundus erit usque ad vesperum. Omne quod reptat super terram, abominabile erit, nec assumetur in cibum, quidquid super pectus quadrupedes graditur, et multos habet pedes, sive per humum trahitur, non comedetis, quia abominabile est. Nolite contaminare animas vestras, nec tangatis quidquam eorum, ne immundi sitis. Ego enim sum Dominus Deus vester, sancti estote, quia ego sanctus sum. Ne polluatis animas vestras in omni reptili quod movetur super terram. Ego enim sum Dominus, qui eduxi vos de terra Egypti, ut essem vobis in Deum. Sancti eritis, quia ego sanctus sum. Ista est rex animantium ac volucrum, et omnis anime viventis, quae movetur in aqua, et reptat in terra, ut differentias noveritis mundi et immundi, et sciatis quid comedere et quid respure debeatis. Finis partis decime.